Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añí bála así. Añára Ruáingga forumor murubbi ókkol beggún bála táibo buli acá gorír, bála táibolla dua gorír. Onorar hañsé añí injiniyar Taher Bengunottú abar házir óiyi. Gotá háilla Kofi Annanor komicon loiyóre añára kessú manúic dol óiyi, yíanor babote dase onoráre cót gorí kessú infomecon dibálla buli házir óiyi. Gotá háilla Rengunor mazé Shangri-La hotelor mazé uggúa dase closed door meeting goijjé. Kofi Annan loiyóre íbar nowa komicon membar. Añára Ruáingga torfóttu fañssúa nomainda, Mogor torfóttu dase fañssúa nomainda. Toi Mog fañs zon, Ruáingga fañs zon, baade dase komicon no zon, beggúne dase ekkán kamarar mazé dase closed door meeting goijjé, honó midiya dase ere goilto no de. Meeting íba furai baade be press conference cúru goijjé de. Te étolla buliyóre ere dase time dase beci limited, beci cót gorí point loiyóre hoó foijjé, hoó foijjé de ere bútore Mogor torfóttu duizone dase hotá hoiyé, añára Ruáingga torfóttu añára duizone hoiyí. Te añára Ruáingga torfóttu hoiyí de ere dase advocate Uchil Rohingya hoiyé, baade añí injiniyar Tahere kessú hoiyí. Te Mogor torfóttu hoiyé de héçe dase point hínoré aníyore zodi onoráre cót gorí hoitó mone hoilé, tarár point óilde kiyán hoilé, e Bangali ókkole zetodin Ruáinggalla buliyóre dase claim gorér, demand gorér, hoóat táibo, identify goittó táibo, hítara loi añára loi honódin no boniyum, honódin tái no faijjum, tará loi añára loi no óibo. Hoódde hotá yíanoré tarár aiccón biyáje loiyóre tará dase buzái giyé goi. Dui nombor hotár mazé dase 1982 kanun mozin naingenta fadi tare naingenta piu, naingenta piu fadi tare naingenta piu diyóre taráre solafira goittó di félo. Héndilla di féli Arkanottú dase itará niyeli zaibo, manúic homi zaibo, Borma agagura tái faribo de étalla zamila no óibo Arkanor mazé yían. Tin nombor hísabe arekkán point tará hoiyé de kiyán hoilé, gór baade góror girósore zodi fúañti ek kudilla right dibálla tuáñra kucíc gorór hán hoilé, gór baade girósore hítarar hók right zodi ek kudilla ó, yían honódin ói no fare, yían añára honódin dase lakkén gorí no faijjum. Hén hoiyóre tinnán hotáre dase tará point hísabe dase mocora goríyore komiconor mazé tuille Kofi Annanor hañsé eri ze. Tóile añárar torfóttu foila sátor mazé Céne Uchil Rohingya uçíyore intro goijjé, añára Ruáingga koum honna honna inde asé, beggún añára intro gorí diyí. Foila sátor mazé íba cúkuriya adai goijjé komiconore. Te komicon loiyóre dase zeddúr fare eddúr dase bubon soñe goríbo de yíanoré hoiyé. Baade híbayó dase Arkan history babote uggúa dase article ítarar hañsé diyé. Toi héndilla oinno document kitab ókkol dase añára yó íba ítarar hañsé foóñsaiyí, foóñsai baade cúkuriya adai gorí baade ére bútottu kessú point Ruáinggar dase existence asé hoódde híanoré íba dase cín gorí deháiye cót gorí. Tóile íba hoói baade ze thaimor mazé añáttu mocora gorá foijjé, añí yó cerof diyan pointor uore cót gorí hoóiyoré dase añára Ruáingga koum ki hoódde híbaré dase añí cót gorí komiconor hañsé foóñsai diyí. Ar dase Rohingya development, Rohingya Muslim development, 1965 foijjonto hondilla accíl, ehón hondilla accíl hoódde íbar dase PowerPoint loi representation ítara komiconor mazé yó foóñsai di félaiyé ze document beggún, primary document dase beggún diyóre. Tóile mitinor mazé hoiyé de kiyán hoilé Rohingya ze ekkán Arkanor mamala asé, mamala yíanor mazé involve goijjá, yíanor mazé taalukot ola tin kisimor manúic asé. Zeggón asé, actor asé. Héçe añára Ruáingga así, héçe Mog asé, héçe government asé. Mamala yíanor mazé actor hísabe. Tóile actor ókkole zar zimma tete adai no goré de hétolla, no goré de hétolla, héçe bútore kanune diyé de power, right, zimma, obligation híanoré no lo de hétolla. Ar dase actor tinuwar bútottu zar zimma te dase hoói no fariyóre ar zonor zimmar mazé góliyóre dase théng golai de de hétolla buliyóre mamala yían óiye, hétolla mamala yían cín no goré. Héçe bútore hoitó sailé government o dase actoror bútore asé mamala yíanor mazé. Ehón government e dase commission uggúa bandí diyóre actor hísabe no táiyore judge hísabe táibo de hían dase commission e buzí faribó buli acá gorír, héen hoiyóre híanoré point hísabe dase añí tulí di. Ar héçe bútore 1994, 1994 ottú cúru goríyoré añára solafira bon gorí diyé, añárar dase honnare bon gorí diyé, añárar dase mosin modorosor mazé pabondi lagai diyé, mosin modorosore dase hóngoitto no der, baade dabai gorí no farir, añárattu 47,000 blacklisted fuain asé, rape goré de yián dase daily business óiye Rohingya maiyafuaindóre, baade arbitrary detention goré, detention camp or mazé zulum goré, añára zaga loi féliyóre dase Bangladecóttu koum ókkol aniyóre resettle gorér, endila ham ókkol goríyóre dase gorédde yián, hás gorí government hoóde ibá ubodde mozin, taráre zimma diyé dé zimma mozin. Iínoré pecín gorá foredde, yiánoré pecín no goríyóre, yiánor dase juaforé no tuai baade añáráre aró pabondi lagaiyé dé yián. Ehón Kofi Annanor usón goródde commissione, governmentor zimma governmente adai no gorér, no gorér hoódde yiánoré onorá sabut gorí di faribá buliyóre acá gorír, héen hoiyóre dase first point hísabe dase aññí tulí diyí de. Baade yó añára hoddúr dase legal discrimination or mazé así héen hoilé, kiyór zoriya governmente dase ubodde kanune diyé dé obligation híyan no loiyóre añáráre restriction ókkol kénte gorér de pabondi laganor zoriya. Añára koumor bútore koum 18 bosór uore furai baade dua biya cádi gorí no fari, hítarar ezazot sára, hítara ezazot dile añára biya gorí fari de. Ar biya goríbar cómot yó endila corot ókkol lagai diyé de fuain hozon loi faribá hoódde híyan. Tóile yiánoré dase commissione dase governmentor zimma adai goríbolla, zimma no lo hoódde híyanoré commissione dase yián dase foto gorí di faribá buliyóre acá gorír hoódde híyanor dase hoó giyé. Dui nombor point hísabe hoó giyé de ki hoilé, añára Arkanor baade dase Bormar mazé añára gór bano, añára dase e decór dase girós, góror girós, Arkanoró girós, baade Bormar decóró girós. Añára gór bano hoóde híyanoré hoó giyé diyán corot uore. Ekkán corot óilde ki history mozin. Añára e decór gór bano, añára e decór girós. Dui nombor hotá óilde ki kanun mozin, 1960-55 añára e decór girós accílam, girósore ehón dase bidecóttu goillí de gorba hísabe hítara banaitó saádde. Hoódde hotá híanoré foóila dase nukta hísabe hoiyí. Héçe dase tará ziyán 82 ubuddere mozin gorí zaibólla bóliyoré Mogór torfóttu hoiyé, aññí yó hotá yían hoiyí. 82 ubudde mozin gorí zo, añára híanot razi así. Héçe bútore 82 ubudder bútore uggúa nukta asé de, tin nombor nukta. Honó uggúa koum Briticor agottú Bormar decór mazé aái roiyé de, roiyé. 1823, 1823or agottú roiyé en hoilé koum híbattú right asé de ki uggúa ethnic koum hísabe boni táibolla. Hétolla añára Ruáingga koum ókkol British Bormar mazé no óibar agottú dóti, occupation no óibar agottú dóti, 1823r age Bormar mazé añára así de hían, añárattú 1005 primary document asé. Hé diye primary document hín mozin, Bormar koum history mozin, Bormar gorbano, Bormar decór Arkanor dase girós hoódde yíanoré dase aññí dase hoói di. Yíanoré deny gorí di Mogór ganoré. Dui nombor point hísabe ki hoiyé hoilé, 1965 fúnzon Bormar decór mazé sóuwa government accíl. Bocó Onsonge uzi usong goríyoré baindé de government asé. Une usong goijjé de government asé, Ubase usong goijjé de government asé, baade caretaker government asé, Ne Win e usong goijjé de, amotto une usong goijjé de government asé, amotto Revolutionary Council, Tolaiye Council, une, Ne Win e usong goijjé de Tolaiye Council asé. Sóuwa governmentor under or mazé 1965 fúnzon añárar asé kanun mozin Bormar uggúa ethnic group accílam, Bormar decór fañssúa cabinet decision loiyoré. Tóile hétolla bóliyoré Bormar decór duniyair primary document history recognize óiye de íba mozino añára e decór dase gorbano decóitta táiyenda. Ar Bormar decór government soli giyói de hínor fañssúa cabinet decision mozino añára e decór gorbano, e decór góror girós táiyenda hoóde híanoré aññí clear goríyoré tuli diyí. Toi híanoré Kofi Annane usong gorédde commission e dase tuáñra report or mazé ekkuañte fo gorí di faribá bóliyoré acá gorír, héen hoiyóre dase añár point ore hótom gorí di. Baade de asé mitin fúrai giyé goi, Kofi Annan ar de híbar fuzaile ókkole de asé añáráre kessú de asé hotá hoiyé, fellai no goríyore, mainga no báfiyore, dini dahore dahottú báfiyore de asé, zin gorá foré zin añára gorí zaiyum boi. Tuáñra yó de asé añárar loi ofisor mazé aiyóre hámica mocora gorí zin diya foré in diyó, en hoiyóre de asé hótom ói giyé goi, baade press conference óiye deri ziya. Toi húlasa confidential meeting or mazé diyan point soille, diyan point or babote de asé añára de asé tarár claim ore deny keéngorí goijjé hoddé yián onoráre zanai dilam de, eddúror mazé hótom gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.